niare ororokana buya akero omutuoye ochenegete litukolia rero nigo ase omorobere bwe Esabari Y'Oboonchoreria twatarire omonchoreria oyomo oyo bwaterente ne family yaye asoko ene kibuna omutuo ngo cheneka olebuya asenchira yokomina gose asenchira yokogingera korinde omwanchi muliye nigo tonyeko batogo tarera ase ensemo ya Nyabigina ewodi ya Bugetenga na boigo ebunge ya South Mugirango county ya Kisii asitogo chikonyora omonchoreria yonya ko bakagotoerera naki anyate ko bakagochaka obonchoreria bwaye na ningi kiagerete akaimuki egetambukiro kyogo chaka obonchoreria nagaiga ase Esabari Y'Oboonchoreria nara yanyare ko baka kuyaitira kenda gutobwatia ase chinsemo chiri cha Facebook wetera Ndizi TV News Digital na boigo chinsemo chiri cha YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetera www.ndizitv.or.ke umwanchi muligire ikaranso ike elindengo erere Esabari Y'Oboonchoreria erietariane Frida Kerubo inyora oyo no muroberio ogochakira litukoria alamisi asitokumirana na bonchoreria nabego banyara kokoto tebia Esabari Y'Oboonchoreria karibu sana. Asante. Uyakegima umwanchi muligire naganite kumanya erietari yago nagaiganga itole na mbonchoreriki ogokora itangani kabisa mbia mono aso gotara se business yeite samalieta nenche ngor ku Manson ratumo enkanwere ga Nyabigina ebiasara bya nebire bya saloon pamoja na Kenyons aso mojo ito Nyabigina shopping center yego toka imya South Mugirango kero kende ni ngomoko bwaterana nera se biashara byago biashara ebyane sana no murugione nere tukubwatana nere bono ningi kiagerete okaimuki getambukiro kyogo chaka ebiashara bya saloon ne Kinyozi no murugiogo biashara bya saloon ne Kenyons ina isometikorwa aso musani one uyorenga kogingera so nkararambiya nainche inche nchake biashara ebyo na bichageterenda se rate ya rengenze lakini rende nyasa kanyagonkonya kake bika picking orangora na kotwa nyora no murugione kanyora nere na maite komina so nkanyora na bwate chi customer kake chakire kumunara nkanyora konya kubatalira rende gako bamina lakini rende nkaligere limbia tanyora sare specific to beke nyombe nene no ni customer se gota ya manyora bwangu byakegima omwanchi omuriera uno igwete togendete gusangana omonchorera kora chinseme chigachi ya Nyabigina ekero aimugeti egetambo kero gyo kubwaterana no murugioye asoko ene kibuna omutubo onyade ko bako gocheneka bono ebiashara byago ndi kwa bichagete mwaka kikwa bichagete biashara bitigante bina bichagete mwaka 2019 alina bichagete specific na enkuruma gaiga na akabikolire lakini rende na akabikolira kake lakini rende ko yaika mwaka yo 2019 alina nyora na nyore chinguru na nyore na supporting KHVS nkara na lina chake yani bono ikabuna na lina chake biashara bya ali wachaka gwetenenera kero kinde ngaikwa rusiti chibesa ogachakira Y'Oboonchoreria oboiga bwao oko gingira kwa ne ko gingira na renge korwa bumaega no anyana agakorera biashara bingora lakini na ndende no mwana boda boda savings ne rongo koranke nkarara ya isanire na chakire biashara ebi so nkarara tigancha kirabo ne chibasa chirinke na bwate kero kende ekero kogenda gukora ase boda boda nakyo konyara ko korengani biashara byabo bya boda boda ne biga bya Kinyozi sana chinse jinko imane chinde kema mbingo chande na soga gochipara chitenda nchirombo atu ni cha wanafunzi kwa ile school na sana nkora make sure na akora na chiracho na manya kuira no gocha se biashara bya Kenyons and rende ni ndike tumwa umwana umusayo ndegaiga ayengo chanara tigoro na chinse chinta yoro akero ko imugiti getambo kero kyogo chaka biashara biga byabo ekerenga kiage kenene ngikiarenge ena ligiretia se nse ito ya Kenya na bokonyora no somete lakini rende kwa
twanyora to serikali ipato ija kuachiri nkararambia ko sustain ne biashara bya self employment singenye nabo kanyora una engakiri ore isiko no tageta kubeke yanga nkoragerore na kende kinahitaji pesa ono goja kwikaranza isiko bosa igo ego kobere shidenene yera gerekero kendo chake koiba ase ingenje turanyora pesa lakini rende ko bwate biashara biribigo kwa na kwa singi 10 lakini chirichire cha go strain echiko be cha mana mono kubwatiri tengi no tagemete buna nko egure eita no muiburi gosomusani lakini chiricha go soka iga kwali gamura kuligi echiko be chingenje mona singenje ngumanyore na kyo manage inkyo gotumeka lakini ande chinda wakora saving chirinke chiko to Arkende ekero omwanchi omulire natete komanya ekero koigorite ebiashara ebyagolitangani ngo bwatekerenge ekenene gochase ekenyoro nakibona abasani bago nabo igokorwa saba iboli bago gosase ekenyoro nakikirite ngane ye gosegetambukire kiga ko imogeti ko bwatana no morugyogo gochaka Y'Oboonchoreria oboiga mwete ase biashara ebi mwanya banda barara kabere mbaro bakorora mbya wachaka abande mbaro bakorora mbube lakini rende sana autegemei inkio mwanya banda ara kwane so asengencho bwatekerengo keruna you need money mind area una waiseti yokanero go kolera asengenje no muibuli na gani nayo mu support in terms of chibesa wano kwa nyora kwa umugolere sabuni na sukari enere nko igwale buya so igwe wachake business ye abange mbago geta singenjera no muibuli nko karuna nko irigeri ole besa yao ase Y'Oboonchoreria oboiga bwago ekara ko igorete mwaka o 2019 ngakichi customer ngwanyarite kero kende na bagate umwanchi muri echi customer irenga kwa bwate biashara binde byonse koko chaka toliko chaka na customer nyingi koko chaka ne chi customer ye muibere isato banya konara aspane gasi yago gokora koko kolega singia chi customer bone chikonya koimenta kana chuka so egasi ko yachageri na gwate customer nyingi customer charinge yasiri tukona bo wikaranza kwasa okota bwati customer bi lakini renda sa abantu bali banyorire service yago babere batatu kubasokire na barabuna bokonyora buka bakoleteire chi customer kulingana ne gasi iri kwa bakorera itagosine yokomino gosino ne stage kwa mugingera buya kagosoka gochiabu nonde nere nkoganyare kumanyanga yi umuntu yagingeru so kwanyora nero chire bono chi customer jikanya comment kana yo Kirkende buna biashara binde byonsi ngoganyore ibintu mbiro kogani gwatumika buna bona se kinyonzi kekyabo ngoganyore chi machine ngoganyore chituki chiri gutumika aya sense mo yabo ngaikwa nyarete ibintu bigo gutumika koro like wona une machine na bwatu musani nayo mo oyo ngegereti kugingera so tikante bo musani ona bwate enkore endapu akangeri ko kugingera ndamu akaneti so nanda gatwara mwayo lye muya akankonye machine yemo akante yuna machine ekona ko irega endo rachaka nera so biashara byage ebi so tati wako nyora chibesa utaongeza machine nyingine bono nabona chagete umusani ibuna support ni machine ya hiyo asingenje na bwate besa by the time lakini rende kuna chaga kugingera nganyora na saving kenke na mente machine yende so nganya ko improve ngora aine sense mo yechi machine asense mo yechi detergents rende buna chi spirit yesabuni yo korosi tuki na kibiro byo konyara kuba kwa binyora Ngwate suppliers bako koleta engake yo standard ya nenjari insake singinjo ko ingera kuli kwane ekwalenga buna kwa ingeruba kwa ku sine spirit yoka kwagenda lakini rende kuna nyoro musani nanyo tumusani ondenga mata nitaito chake business yebi nkamuta yukora ngachibaso bwataka neraga bumiyaka support so nkababuna na improve yake kwenye no energy shampoo yechi
kwanyora macha mulero gwasibigu kwanyora teto ingia kwa hakuna mafuta so ekabuna service area nako nacha kwenye improve chi customer chia chakire kwenye ancha ne chibeza chia chakire comment kan asensemo yago no bwate family watebira aye no mwana boda bodore ngochore kwa yingira no murugi ole ngokora ngocharo mina abantu ngakibona mugo chimwarengani mwachi kumira na kumwarengani biashara na boigase family chinza chinyinge cha mugaso kumaitege ntakene no kuiwana understanding as any business ni ya maana so kero muntu ka bwate target area muikaranze mugate nanje kinga soka gochia na egwa soka gochia ebe seriora nyore ngochire gokonya muina so my wife tagwate ni challenge nene mono as bane business ye na understand na biashara bya boda boda na birabi mbitagete kende korwabu nere kare nseme yende na birabyo onyore ikibeza cyayo nyorerenke cyakonya se family obyake gima omwanchi omuriyera buno igwete oinere Manson onyare ko bakagoterera na kyachagete Esabari yaye Y'Oboonchoreria korende ndutaite na era tumirane nere omorugiyo yatatebi ase kibese kiga bakonyora ase biasara na kibago kibaigwa na buna bago kitumika osa ago chotebigo oyena na chance igo mwanchi omuriyera to basagusika to basakonyegera ndobwate amange to kwaliganete ase omurobere igabwe Esabari Y'Oboonchoreria nabo igonto kibosanga no morugiyo ya anyara ko bagagotumanya amange mechando kibanyare ko bagwetera ase Y'Oboonchoreria nkwera nanda segekeke ngobanye amange Y'Oboonchoreria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura Y'Oboonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igoretimira nko yaye guchia sebari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburuki gwa bali yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Waigo nkosomia bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana nobukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongoli ya kabire gosoba kirisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo kubandikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO Eduka Y'Oboonchoreria ya Kismat Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers,
Chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigo tobwate byechingencho au buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate cha latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chi toys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigo tobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Obiyake gima omwanchi omurigerera bwigeta seni kya Ndizi TV nandengo kwaligania ase ensemo ya kabere hasogendete gusangana nche imeyo morobere bwe Esabari Y'Oboonchoreria enda gutobwatia ase chinsemo kiri chemitandao ase ensemo ya Facebook nabagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital naboigo ase ensemo ya YouTube nabagotonyara gwitira Ndizi TV News ase chinsemo kye website nabagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke ebo mwanchi omurigerera ikaranso ike kerotogendete gusangana O'Oonchoreria kora chinseme chiga chenya bigina korendekera konyarantaraso ase omutimo komokeigo naboliri boli ekero omorugio yenera guchikonyara kobaga koliraneri nakiba konyara kobanya babaga na chibesa ekero banyare koba korosi karibu sana. Asante. Totaragendare omwanchi omuriye naganite komanya naye nakiyokorokwa ekyagera omugako bolitanga natotebyerie taliaye bono naye naboko manyo omwanchi omuriye nakiyokorokwa Seri tari net Manson. Kurunya bigeni. Ekero konyarantara so mutimo mokeigo naboli ngakibona aso O'Oonchoreria obuiga bwino nakimoko nyara kwa mwabaga na faida iri mwanyare kwa mokorosi usibe siri mokorosi asikera lituko Kero twaro siri chibese chingo ikaransa tore twaka kwanyore faida kwanyora bana bo koyebeka kando mwatumia maybe nyomba ekinde nabamo mukonya kubekera nitwache twakanerente ekero kendo mwanchi omuriye nere natete kumanya asensemo yawo ngaikwa rusiti obumanyi obuiga bwokomina kurumaigana amaite komina ono mbirenta amaite kachanga ende college ngegera ngamanya ono kurwa bwena enke mobile ngorangeri gunaenda namina ngongongera yaringi sana kikeko gera ruchiretenga tigandiri ase obere aso montago chokonyorere kero kendo gwatebire kurumaigaga abungomina kwarengi kwari gocha gwikera omugako gonera gotebe gasonyomire turi komina ngi kwari gocha gokora nabo korigereri means chindo gokora na mugono nabo kwenda usumeke chingeni oire chironi kubichonyorere ndebesa korwa sensemo ye familia yaga kero koimugetie getambo kireke ngakiba kerocha mwanzo nabo barojenga kasi ya saluni teri gasingia lakini with the time kokonya konyorere nde kipato kiao daily wali accept aya sensemo yago ngayo chikwanyara chi clients chao clients singo sabare nabo komine customer yemo kwanyara sokire kuchia boboliyo ngoko mine kwanyara omuntu wawo wakeresini naro cha sominete na
injini nta etomi ne boigo kwanyara bana bakonyagucha bakonyakorangirana ubiyake gima omwanchi omurigeria buna togendete gusanga no monchoreria korugaiga ase ensemo ya nyabigina asagendete gotorera naki esabari yawe y'Oboonchoreria yanyarira koba kekoba korinde omwanchi omurigeria nataite komanya ase esaluni yago ntomaite ngatariga iga gwachakirete ngikia ireire kwimukiri getambukiro gyo komenta no ne stock koleta ebinto ao ngoikerere kwanyara bano buna chipise kerota bwati kochikoria anga babano kotekiore time kochikochirigi bano ngaranga mbiyanjire siberega na chinyorera kwa chinyorera kero kende ngogochokoletera chipise cyo senga yogo chikwarusi chipise cyo mugakona muna okora boda na bakwende town ochireta nebinte byo gotumika buna chishampu naro nabo kumurikere list kwenda oendere oegugari uchana kero kende asensemo yae na barabe tatwara obumanyi bw'ebinte bigo gotumika onya kwenda kero kende akoletere gento kelio otatagete gosekeri kwa murikerete oenda kia mutantani okoletere kiagero no nere taramanya bumanyi mono ase chinsemo chyokomina nabo kumurikiraga ikirari anyorire ngankeyo nabagwa kesimyo kubori yento keriwa ntamankeyo nabo kumurifa guchiduke nga kwa mategenda duke getocheki mandete bona ba kako kanyora nabagwa tebo kanyorire uyeke gima mwanche muri mna togendete gusanga no monchoreria buna gendete gototebia buna Oboonchoreria oboiga bwaye buri korende ase ensemo yago na kyo kunyara koba kwarigereria ekero Omoonchoreria achire kwa muminire gosata gete kominwa style rio ta otamanyeti ngochere kwa matebie ya timanyeti gose okomumina rioka yachikumusarikira isiko gari yero tamaiti okukana rio maete nero komona bagotema como confusing igango mine na bako babijara lakini rio tamaiti mboso momina ende gochisko gabu ne chikombule kero kende ase esaluni none kinyozi ngochi mule mwa train abantu bande igoro yo kogingera nabo igokomina na kyogo chikwaye kora kero kende ngwakaniore ngwakana bare kulingana no mutinyu no montago chonya karo mwango nabakomanya bwango ukora ore ngorana yaro koire mekinye mengi ase chi customer chiri chiao chigocha pero kende kwanyere ko bago konyorobo kongwe ekere bako gotebinga mbatageti uri ogo train aba kolere mirimo gosaba mine gosaba blow driver takana nga kyogo chikwa kwatema ko balengana chio challenge chio njiro mano lakini to wanchoe client uyo tamaiti naboko mwami biamosiri omo blow driver osonye ga okana nabo tigo mosibe omokorere service yonse biyake gima omwanchi omurigeria buna biashara binde bionsi ntomaite mechando nerororo Omoonchoreria bwe etera ayibuna Omoonchoreria bwe salon nabo igo ekinyonzi mechando kiri ogo chigwetera mechando neri turochibona salon yetegemete stima mono sometimes nabo kanyara yachire bana mwabera ritukoriga mane customer tesirigu manya komini bono kwanyaranga ritukeri mwaitire gusa maybe unless onyoro yo sibiri ore tayari omomini gwetani stima nara inandali ogo chigwetera gwetani stima ne customer kote moro como tebi mbara konyara bare illiterate ko charibu como tenga eri
igoririe style ya uniga bono nera gupinga watenga ya gari safu tutete tokorere igo lakini kwanyara bono bataite bakorere igo nayo kumia o korega asi nyinge para uweze tokorere nzi kendo mwancho muri na taite komanya ekero kwa iri mugiti gitambukiro gyo kubeka salon ne kinyonzi ase enyombe yemo nara yali ogweterekero begete binte byamo wose mbako bone bw'HPC kero bigetamo nara yali ogwetera ayare ngwetera naringa ekera tayo okonyore gasi yangengeire narutete kumwingeru nenjengo minande gochia bono yankongera ke gonyetaria asense moyo komina ondo nya gocha agotebi mineri deni nsengoretere nakyo gochigwa kora asense moya mbaro iruka mbaro regular customers bara bona bukuba mina singinchoma itenkorenta bari lakini naro gocha maybe kwa muminererimo ya kabere ya gatatu cyo watega kirero timbwati maybe mbwati nusu kwa mumina okoro genda ogenda no mutinye be no takiro akanere ndi gusora nte pisi echo kwanyoru chirigeka ya kobera kongo kerekende ekero kurigereria obwoncholeri ase etauniere na inu obwoncholeri obuiga bweno ekero ole chinsemo chielisa ngakyo koborengani gose nakyo koborigereria obwoncholeri borega bore isake lakini ngote ya matorerende etaunere igoro because services kiko korwe etauni nachirito kora na bachiresile lakini bono rigori abantu bare gaiga bago kombe anga ari saf baga nyo karikindo mwanchi omurie na taite komanya mbu ya kiborororo ekero kobeke biasara ebyamo ase nyombe yemo ngyo tale kubaganira obeke saloni kando ekinyozi kando nebyo bonya kando mbu ya kibororo lekero kobeke byonsi yamo ise kurigereri ise kobeka kando beke kinyonzi kando saloni kando na veo kobera akon aserente kine kero bibege tamu mukobere raisi yake na kero kende kero chi customer chigo chana bo oliora cha kominu anya kabwata abana bako yingera na bakoretera abana bako yingera ono buyake gima omwanchi omuri na taite komanya asama tukale bosio ayibuno omonchoreri o salon nabo ige kinyonzi nabo igo koni chipis ne bintu ngaye matukale bosio torakonyore osengi olengeta gukora sama tukali ya bosio ni ngonya gusabande nyasaye amente tingururende na korega sine bidi mbitaye munyago sukeki wangu ase omwanchi omurie na tete komanya mbuya kiborororo ekero gutwara umugakogo okugusira ase biasara byao kero konyora kugusira mbuyere senginto nabora tenga tiangi mokengenda financing kumu kichibesa chibore chinga kinchiro konyora biashara bireise nabora tenga konyora nde na imukire kiombeke ngochinde nyore chibesa ngirani chibore mate na bagochosa kurbona nande o tigare zero tak ochake kuru zero bon kini kero konyora go support ne ra fadhali nabagote iyo mwanchi omurigereria ngai yaranyare ko bagago konyora ekerata gitobo korerio bya korwa sobonchoreri obuiga bwao senonde nyabigena onde kwensionganiti nonde kuchakira saa 2 ga nugusieka saa 1 buyake gima omwanchi omurigereria buna kwanyarire ko bago koigwa oyo no monchoreria babwatanire no mugakoye asoko ene kibuna banyare ko bakubika ebirengereri byabo amo nabo igogo konyana asoko ene kibuna obonchoreria obuiga bwabo bwanyarire ko babo kogenderera kurugiga ase chinsemo chienya bigena
ebunge ya South Mugirango togokoiraniri mbia mono nabo igogendera kubwatia emerobiri ndegocha emeyegeta seni kia Ndizi TV mega ichikamera soko nekibuna ebicha nabo igerio iri abokira senchera yabene nere Victor Sultan obanye mwanche mulire nkuganiria oboligereria obuya gendera gutobwatia imeyo morobiri bw'Esabari Y'Oboonchoreria goika weekend ngoretere abanchereria eritariane Frida Kerubo.